saya akan tes unit punya Mang Yai ya, minta di zeroing katanya. Oke, ikutin terus, yuk gas. Allahu Akbar. Terjal sangat ya. Yuk lanjut. Gugur kan. Lihat di parayun rawasannya ngecetes mantap. Gunung Kacari itu nice. Sweet. Guys, semuanya sehat ya. Iya. Iya. Nang. Sehat.
Tuh, kuat. Hei, kemana kau? Kemana kau? Dinggang na. Mana nih gue? Jaramnya tuh deh, ada di jaram itu. Dapat lagi gengs, mantap ini mah. Aduh, apa nama? Snippers. Tuh. Ini mah jantan kan ya, biji. Kayaknya deketan mulu tadi. Bunga jantan. Suara. Aduh. Weset.
Tidak terlihat. Terlihat men. Grabe. Gimana? Berarti Benang deh jangan-jangan. jangan cabut ha. A few moments later. Oke guys, sahabat Jaberbis ya, saya udah dapat 4 buruan burung pipit ya. Kita langsung goreng aja nanti di rumah. Lumayan buat lauk ya, makan sambil pakai nasi. Pokoknya pantengin terus, jangan lupa like, subscribe, and comment ya. Jangan sampai ketinggalan. Oke, bye bye.